يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور», – деп айта. Ол адамлар, дей, мени китабымны охуйгъан, Къуранны охуйгъанлар, айта. Намаз да къылагъан, малындан харжлап чыгъарагъан, харжлайгъан, яшыртгъын да, мени оьзлеге ризкъы этген малны яшыртгъын да, ачыкъдан да харжлайгъан адамлар. يرجون تجارة لن تبور, шо адамлар оьтюлмейген савдюгерни къаравуллай деп айта Аллагьу Таала. Гьали шу малын харжлайгъанлар мадрасалагъа, шулай гьафизлеге, гёресиз, калима йимик мадраса тигип, ичинде гьафизлени сакълап, мударрислени сакълап, шулай малын харжлайгъанлар Аллагь янында оьтюлмейген савдюгер къаравуллай шолар деп айта. ويزيدهم من فضله, Аллагь оьз янындан чомартлыгъындан уллу ниъматлар да артдырып бережек шолагъа деп айта. إنه غفور شكور, Аллагь гечеген, этген ишге рагьмусун да къайтарып бажарагъан Аллагьдыр деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: سمعت ليلة أسري بي إلى الحق. Гьакъ Аллагь янына мени чакъырып барагъан гече, Миъражны гечесинде мен эшитдим. يقول, айта эди: يا محمد, гьей Мугьаммад, مر أمتك أن يكرموا ثلاثة. Умматынгдан уьч тюрлю адамланы сыйласын, буюр умматынга, уьч тюрлю адамланы сыйласын шолар деп айта. الوالد, атаны сыйласын деп айта. Баласы аталарына гьюрмет этсин деп. والعالم, алим гишиге де гьюрмет этсин деп. وحامل القرآن, Къуранны гётерген гьафизлеге де гьюрмет этсин деп. يا محمد، حذرهم من أن يغضبوهم. Сакъ болугъуз оланы ачувландырмакъдан, шо уьч де адамланы. أو يهينهم, оланы эсгик этмекден. فإن غضبي يشتد على من يغضبهم. Оланы ачувландыргъан адамлагъа мени ачувум бек чыгъа деп. يا محمد, гьей Мугьаммад, هم من أهلي, олар мени агьлюлеримдир. جعلتهم عندكم في الدنيا, дюньяда сизин яныгъызда этгенмен, къойгъанман оланы, إكراما لأهلها, дюнья агьлюлени сыйласын деп айтып, дюнья агьлюлер оьзлени сыйласын деп айтып, мен оланы янында къойгъанман деп айтып. Шо уьч де тайпа адамланы дюнья агьлюлени янында къойгъанман мен, мени агьлюлерим олар, олар деп айтгъан. ولولا كون القرآن محفوظا في صدوركم لهلكت الدنيا ومن عليها. Эгер Къуран гьафизлени юреклеринде, сизин юреклеригизде сакъланып болмагъан эди буса, дюнья гьалак болур эди. Гёресиз, къардашлар, гьафизлени, Къуран охуйгъанланы, амал этегенлени яхшылыгъындан балагьлар сакъланып тура дюньяда. Олар дюньяны сакълагъан адамлар, олагъа гьюрмет этме герек, оланы ачувландырма ярамай. Олар бар ерде садагъа этип де, къол булан да, сёз булан да, нечик де кёмек этмеге герек. Дагъы да кёп болур эди шолай адамлар, гьар юртда кёп болса. Имамлар гьар, Аллагь, гьаракат этип, гьар юртларда шо гьафиз чыкъгъан гьафизлени унутма къоймай сакълап, дагъы да гьафизлени артдырса, о адамлар булан шапаат бола. Къыямат гюнюнде кёмеги бола, оланы шапааты бола, Аллагь гечип гетди, гьали дюньяда да балагьлар гелип тура олар. يا محمد, гьей Мугьаммад деп айтып айтгъан. Шулай тавуш гелди дей. حامل القرآن, Къуранны гьифз этгенлер, إذا مات تبكي عليه سماواتي وأرضي وملائكتي. Шоланы бириси оьлген заманда кёклерим, ерлерим, малайиклерим барысы да йылай эди деп айтгъан. Гёресиз, Аллагь янында адамлар. يا محمد, гьей Мугьаммад деп айтгъан. أن الجنة تحت أقدام ثلاثة. Уьч тюрлю адамлагъа женнет гьашыкъдыр деп айтып тавуш гелген. أنت, сен биринчи, сагъа гьашыкъ. وصاحبيك, эки де ёлдашынг Абубакар, Умаргъа да гьашыкъ. وحامل القرآن, Къуранны гётерип турагъан гьафизге де гьашыкъ. Бу саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып болгъан: خيركم, сизин яхшылыгъыгъыз, яхшылыгъыгъыз, من تعلم القرآن وعلمه, Къуранны оьзю де уьйренип, халкъгъа да уьйретегенлер, шолар яхшылыгъыздыр арагъызда. Шолай муаллимлер, Къуранны уьйретеген муаллимлер оьлген заманда деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Аллагьу Таала шоланы къабурларына малайиклени йибередир деп айта, таваф этмеге. Малайиклер шоланы къабурларындан таваф эте деп айта. Дёрт де янындан айланып, Каабаны дёрт де янындан айланагъанда йимик, шоланы къабурларындан айланып таваф эте деп. О саялы, къардашлар, гюнлеме ярайгъан зат бар. Гюнчюлюк бек динде сёгюлген. А дюрмюзде де гюнчюлюк макъталгъан ерде де бар. Не ерде макътала? Макътала бириси, бир адам Къуран охуй буса, гече-гюн ачып Къуран охуй буса, халкъгъа да уьйретип, оьзю де Къуран охуй буса, шону гюнлемеге ярай. Вагь, шу этип мен де, магъа неге ярамай, мен де боламан шуну, уьйретип де боламан, уьйренип охуп да боламан деп айтып. Экинчиси де, бай гиши малын гече-гюндюз Аллагь учун яшыртгъын да, ачыкъдан да садагъа этелер. Муна калимат йимик, къалгъан кёмек этегенлери, сакълап турагъанлары йимик. Шуланы гюнлемеге ярай, къардашлар. Аллагь малын артдырсын, я Аллагь, оланы. Кёмек этегенлени барысын да. Ёлдаш болуп, калиманыки де, огъар ёлдаш болуп кёмек этегенлени де, я Аллагь. Яшланы алдын гелди, шулай зат бола эди. Уллулар охутуп, 70, 83-нчю йылларда мен къадарча къади болуп баргъан заманда, оьлюню гёмеген буса, алдынгъы алимлер кёплени охутуп, оьзлерден сонг кёп халкъны динге жыйып, халкъны Къурангъа уьйретмек учун, гьафизлер болмаса да, Къурангъа уьйретгенлери. Шулай болмакъ учун оьлюлени Къуран охуп гёме эдик. Гьар оьлюню гёмеген буса, Къазанышда бир Къуран айландырмай гёмюлмей эди. Бир Къуран айландырып гёмюле. Шо гьар уллулар къайтып битген заманда Къуран да токътап къалды. Гьали уьюне берип, бирни биревге уьюне берип охуп тура. Шолай болмай, къардашлар, оьзюню тайпасы, яшы да, оьзю, къарысы да, къарияны да бир болуп, оьлюсю оьлген заманда шону тайпасы оьзюню о барлыкъ къурайына, затына охуп болагъан кюйде болса, яшларын уьйретсе яхшы бола. Бир ожакъда бир де къыз яш болуп, улан яш болуп, Къуран охумагъан адам болмагъа ярамай гьали. Неге Аллагьу Таала эркинлик берген заманда соравну да кёп эте Аллагьу Таала. Неге этмединг деп айтып. Къыйынлыкъ булан тарлыкъ болгъан заманда Аллагьу Таала шолардан гече къоя. Тарлыкъ берген эдим мен олагъа деп айтып. Амма эркинлик берген заманда Аллагьу Таала талапны кёп эте. Неге къызынга Къуран уьйретмединг? Неге уланынга Къуран уьйретмединг деп айтып Аллагьу Таала талапны кёп эте. Мисали, гьалиги заманда эркинликге гёре Аллагь берген уллу эркинликлер бар. Гёресиз, межитлер, мадрасалар ачылгъан. Бары да инсанлагъа къуллукъ эте, Аллагьу Таалагъа къуллукъ эте. Гёресиз, инсанлардан балагьны гётере, Аллагьу Таалагъа тюзете барысы да. Шолар кёп болгъан заманда, гьали эркин болгъан заманда уьюнде Къуран охутмагъа яшы болмагъа ярамас. Уллу буса да, гиччи буса да, гьаракат этип охутмагъа герек. Бир ерде намаз чакъырылып къалса, Пайхаммарны гьадисинде бар. «Аманун фи заликал явми», – деп айта. Ахшам чакъырылса, эртен болгъунча парахат бол, шолагъа балагь тюшмесин деп айта. Эртен намаз чакъырылса, эртен ахшам болгъунча шо ерде аминликдир, шо ерде бир балагь да тюшмес. Намаз чакъырмакълыкъ шолай инсанлагъа аминлик гелтире. Къуран охуса, гьафизлер бар ерде балагьлар гётериле. Рагьматы, Аллагьны рагьматы эркинликге тюше. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: бир уьйде Къуран кёп охула буса, шо уьйню баракаты кёп болур, шо уьйде нур кёп болур, малайиклер кёп болур деп айтгъан. Бир уьйде Къуран охулмай буса, шо уьйде зулмат кёп болур, шайтанлар кёп болур, шо уьйге балагьлар бакъар деп айтгъан. Кёплер бола айтагъанлар, баласы намаз къылмай, я Къуранны билмей, Къуранны уьйретмей къызына, уланына, намаз да къылмай, олар гелип айта: ишим юрюмей, уьюм юрюмей, уьюм алгъа багъып бармай деп айтып. Барамы дагъы, уьюнде барына оьлтюрюп турамыса? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек сюеген мажлиси болгъан Къуранны мажлиси. Ана асгьаба бир гюн бир асгьаба булан юрюп барагъан заманда бир межитден Къуранны тавушу чыгъып гетген, Къуран охутагъанланы тавушу чыгъып гетген, охуйгъанланы тавушу чыгъып гетген. Сююнюп барып, ана асгьаба оьзюнден оьзю, оьзюн тутуп болмай, бир сююнюп, бир адамгъа айтды деп айта: «Гьей, яхшы, шо тавушну эшитдингми? Нечик де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп сюе эди шо тавушну», – деп айта. Межитлерден гелген шо тавушну нечик де сюе эди. Къуран охуйгъанны, Къуран охутагъанны тавушун нечик де Пайхаммар рази бола эди, сюе эди деп айта. Гёресиз, къардашлар, Пайхаммар сюеген мажлис, Къуран охутагъан, Къуранны охутагъан, уьйренеген ер. Бу гьафизликни гёнгюнден билмеклик буса, Пайхаммардан алайгьиссалату вассаламдан асгьабалар гёнгюнден гелген, къардашлар. Язып уьйренмеген олар. Гёнгюнден, авзундан авзуна алгъан. Абубакар асгьабаны заманында шолай болгъан. Абубакар асгьабаны заманында Къуранны жыйып, яйып сакъласа да, Осман асгьабаны вакътисинде де Къуранны язып уьйренмеген. Бары да гёнгюнден уьйренип. Ондан сонг Къуранны охуйгъанлар къазаватларда къырылып, шагьитлер болуп, бары да гетип дюньядан, аз болуп битип барагъан заманда Къуран, шондан сонг асгьаблар Къуранны яйма, Осман асгьабаны вакътисинде шагьарлагъа Къуранны язып йиберме, гёчюрюп йиберме башлагъан. Бу гьафизлик, бизге бу гёрсетген гьафизлик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа берген кюйде шолай берилген. О саялы гьафизликни эниш этмеге ярамай, гьафизликни эниш гёрмеге ярамай, уллу гёрме герек биз. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа берген? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де Жабрайыл малайикден язып уьйренмеген, гёнгюнден уьйренген. О саялы гёнгюн Пайхаммаргъа гелген кюю шу. Шуну гьафизлер болмакъ, бизин яшларыбыз болмакъ, ата-анасына таж, женнетге гийиреген, ахыратда ата-анасына гийирип къоягъан халатлар, гьафизни ата-анасына гийдирип къоягъан таж, сыйлылыкълар ону сыйлап къоягъан къыямат гюн. Эми бары бар да, баву бар да. Шолай магьшарны майданында айрыча сыйлы болгъан. Мисалы, оьзюню балалары, баласыны балалары гьафиз болмакъны гьайын этмек шу тарыкъ. Гьафизлер кёп болсун, я Аллагь, бизин ичибизде. قال صلى الله عليه وسلم айтгъан: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب الآخرة. Бир адамдан бир къайгъыны тайдырса бир гиши деп айта. Бир бусурман къардашы бир къайгъыгъа тюшюп тура буса, барып шондан бир къайгъыны тайдырса, Аллагьу Таала ахыратны къайгъысын шо оьзюнден де тайдырар деп айта. ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. Бир къыйынлыкъгъа тюшген гишини тынчлыкъгъа чыгъарса, Аллагьу Таала оьзюн дюньяда да, ахыратда да тынчлыкъгъа чыгъарар деп айта. ومن ستر مسلما ستره الله تعالى في الدنيا والآخرة. Бир бусурманны айыбы болгъан заманда шо бусурманны айыбын яшырса, Аллагь дюньяда да, ахыратда да оьзюню айыбын яшырар деп айта. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه المسلم. Бу Аллагьу Таала бир бусурманны гьайында турар деп айта, шо бусурман да башгъа бусурманны гьайында турагъан заманда. Я, шо бусурмангъа кёмек этелер, шону ишин онгарып, шу къыйынлыкъгъа тюшюп тура деп айтып турагъан бир бусурман бир бусурманны гьайында болгъан заманда, Аллагь да оьзюню гьайында болур деп айта. Шо гишиге кёмек этмеге. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله طريقا من الجنة، إلى الجنة. Бир адам илму уьйренсе деп айта, илму уьйренемен деп айтып бир ёлгъа тюшсе деп айта, Аллагь Таала огъар женнетни ёлун ачар деп айта, тынч этер деп айта. Бу яшлар мундан гьали битген заманда гьафизлер кёп, бары алим болмагъа, мадрасалагъа тюшюп алимлер де бола, къардашлар. Алим болмакъ дагъы да артыкъ бола. وما اجتمع جماعة في مسجد من مساجد الله تعالى يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفت بهم الملائكة. Гьеч къавум, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бир межитде жыйылмас, Аллагьны межитлеринде, Аллагьны китабын охуй туруп, бир-бирине уьйрете туруп, уьйрене туруп бир-биринден, Аллагь олагъа саки рагьмусун, рагьатлыгъын йиберип турмас деп айта. Рагьматын булан къуршар деп айта. Малайиклер огъар гелип къуршар шо ерин деп айта. وذكرهم الله فيمن عنده, оьзюню янындагъы, Аллагьу Таала оьзюню янындагъы малайиклеге бардырар деп айта. Олар да мени къулларым жыйылып, мени каламымны охуй тура, охута тура деп айтып, Аллагьу Таала макътанар деп, оьзюню янындагъылагъа макътар деп айта. Бу саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, къардашлар: أفضل عبادة أمتي قراءة القرآن. Мени умматымдан лап сыйлы ибадат Къуран охумакъдыр деп айтгъан. Къуран охумакъ сыйлы ибадат. Муаз бин Жабал айта, Муаз бин Жабал, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир сапарда болдум деп айта. Мен айтдым деп айта: «Гьей Аллагьны расулу, حدثنا بحديث ننتفع به». Биз пайдаланагъан геле бир гьадис айтсанг ярамаймы деп айтдым деп айта. Бир онгай болгъан заманда Пайхаммаргъа. قال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар айтды дей: إذا أردتم عيش السعداء, сиз сюе бусагъыз талайлылар йимик яшамагъа, сиз сюе бусагъыз وموت الشهداء, шагьитлер йимик оьлмеге, сиз сюе бусагъыз والنجاة يوم الحشر, къыямат гюн къутулма сюе бусагъыз къыйынлыкъдан, сиз сюе бусагъыз ещё къыямат гюн исси гюн салкъынлыкълар сюе бусагъыз, والهدى من الضلالة, бу дюньяда турагъанда терс ёлдан тюз ёлгъа тюшюп, тюз ёлда сакълама сюе бусагъыз, فأديموا قراءة القرآن, Къуран охумагъа даим чыгъарыгъыз. Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетип барагъан заманда Муаз деген асгьабасы айтгъан: «Я Расулаллагь, сен чи гетип барасан дюньядан», — деп айтгъан. «Сен гетген сонг биз не этербиз? Тюрлю-тюрлю фиркъалар болажакъ. Биз не этербиз?» — деген алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Къуранны тутарсыз. Къуранны сиз тутсагъыз, сиз кесигиз тутушмассыз», — деп айта. Шолай, къардашлар, Аллагь тавфикъ берсин бизге, барыбызгъа да алдынгъы уллулар йимик Къуранны яймагъа. Оьлюлеге тийишли гьюрметлер этип болмайбыз, къабурдагъылагъа тийишли гьюрметлер этип болмайбыз. Биз юртларда гьалламы да дёрт мюйюшюн охумагъа адамлар да ёкъ. Муну дёрт мюйюшюн охумагъа болгъанмы, яшлар оьсмеген, гележекде Къуран. Алдын биз гиччи заманда гёре эдик уллуланы. Бир адам оьлген заманда гелип абзарына охуй туруп, охуй Къуранны 28, 30 Къуран айланып къала эди. Гелип гьар бир 100, 200 охуй туруп. Оьлюлеге кёп уллу кёмек бола шо Къурандан. عند كل ختمة دعاء مستجاب деп айта. Гьар хатмы Къуранны битген заманда Аллагь жавап береген, дуасына жавап береген вакътиси бола деп айта. Мисали, Къуранны кёп этейик, къардашлар. Къуран булан баракат яйылажакъ. Къуран булан дин къалажакъ. Аллагьны китабы ол. Къуран булан дин къала. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Шулай мадрасаланы дагъы да имамлар ачып, гьафизлерибизни кёп этмеге, болдурмагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу бизде бу эки районда, Буйнакск районда, Къарабудагъгент районда болгъанман, башгъа районларыбызда, бизин районларыбызда дин бек заиф гьалланды. Бизин жамаатларыбыз ярты-ярты жумагъа гелмей гьалланды. Юртларыбызда халкъ жумагъа да юрюмей гьалланды. Айрокъда бизин умум халкъ заиф. Шолай муна гьайын этмесе ярамай биз. Сиз мунда гьайын этгенге Абдуллагь гьажиге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Мунча яшланы гьаракат этип, муну жыйып, къуруп юрютеген. Аллагь рази болсун Калиматгъа да, ону булан бирче кёмек этгенлеге, барысына да. Дагъы да шолай байлар болсун, гюнде ийген, я Аллагь, шолай болсун, ишлени болдурагъанлар дагъы да кёп болсун, я Аллагь. Бу алимлерибизге де Аллагьу Таала барысына тавфикъ берсин, я Аллагь, биринден бири алып, шолай ишлени болдуруп, ачып, шолай мадрасаларда да охутуп адамлар чыгъармагъа тавфикъ берсин, я Аллагь, барысына да. الله.